Horasma dihita saluhutna. Adorang so tapewitihu jami taon jumulu mahita martangiang. Damai ni debata na sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Donga saha porsiaun di bagasat Tuhata Yesus, hata ni Tuhata nagabetupuk jamita minggu dihita di bagasat tikion, tersurat do di Efesus 5 ayat 8 sahat tu saplopat. Hujaha majo hata ni turpuki di tonga-tongata, laos ta payhutihu ma di bagasat rohat tabit, songonom ma didok. Ay nahulum do hamuna julu, alay tiurdo anggun wayang di bagasat Tuhani. Marparangi mahamu songon akka anak hati uron. Ay nasa habasau dohot hati gora dohot hasitongan ido parbue ni natiuri. Tak kasih hamuma manang dia lomo ni roha ni Tuhani. Unang masaur hamu tu akka ulaun hahulumun nasuada parbuena. Pisangi hamu akka itagonan. Ay gari manaringoti na nyula nasida dinabuni gari hailaudo. Alai gabe patar doi saluhukna tinoruan nina tiuri ay nasa naong di papatar tiurmay. Di baheni ninnado tersunggul maho na terpodong jala hehema sian akan amate gabe sodangan ni Kristus maho ima sahatna. Donga saha porsiaun di bagasan Tuhata Yesus di sadaborngin mitok ma listrik ni sada huta. Gulak mana sahutai. Adong mana kaluar sejabuna. Adong napagalak lilin. Jalat terliling musedo parmitok ni listriki. Alai di tongani hutai adong do sada jabu huhu mabuka warung. Ang gulak puni perjabui tetak do mangulu. Ala pakai tenaga surya. Gabe marroa matusi akan nakaluar sejabuna naking. Marpungu-pungu manasida disi huhut makatahatai akka dana pedoho do marroan laos marmiami di alaman ni perjabui pai magala listrik. Artina nakpe holas serajabu do natiur di hutai alai marroa do halak tusi ala nyaman di bain natiuri. Marhite barita masai di patuduhod do bahwa tung berdampak situtudo na teori tu sekitar terlumubi di tonga-tongani hagulapon. Donga saha porsiaon hata ni debata na tabege di tikion adong do mirip na tu berita masa naking ima taringot tu hati uron. Di tongo si Paulus do surat naon tu halak Kristen na di Efesus. Ujui terberita do Efesus sada kota naribur, kota perdagangan doho bisnis. Laos merhite hari buroni masa matong akaragam ni kemerosotan moral. Jala terkenal dotong hutai huta nagok akka sisobaon. Gok akka debatasi leban manang dewa-dewa. Domutusi didok si Paulus matu halak Kristen na di Efesusi. Ay nahulum duhamu na julu. Alai tiurdo anggun waeng di bagasat Tuhani. Marparangi mahamu songon akka anak hati uron. Artina ala niakka praktek kemerosotan moral nasidai dohot ala niakka parsobau nasida tu dibatasi libani tudos du nasida tu nahulum. Alai duk porsea nasida di Kristus gabe berubah identitas manasida. Darabe nahulum nasida ala nunga gabi hatiuro di bagasat Tuhani. Ido ubadido ibana. Ay nahulum do hamu najulu. Alai tiurdo anggun waeng di bagasat Tuhani. Laos songonido nang identitas hatiuroni berlaku nang tusude hita halak Kristen. Dadabi hahulumon identitasta. Alai akka anak hatiurodo di bagasan Tuhani. Alai do mutu perubahan ni identitasi di payungok si Paulus do sude halak Kristen asa marparangi ma songon akka anak hati uron. Suku-sukunna
songo dia ma rumang ni parange ni akka anak hati uroni. Donga saha persiaon diturpukon di pabuasi Paulus do rumang ni parange hati uroni. Didok ay nasa habasaon dohot hati goran dohot hasitongan ido parbue ni natiuri. Artina songon akka anak hati uron adong ma perubahan karakter di nguluna. Gabi sulahun akka habasaon hati goran dohot hasitongan manguluna. Hiado adong tarberengau di sada media sosial taringot tu kejujuran ni sahala petugas kebersihan di sada perkantoran na Belga. Jadi tiki manapu petugas kebersihan ni tarbereng niba nama adong peak sada dompet. Dibukai ba nama dompeti. Dibereng maisina. Gudak kepeng akka warna merah. Ado kartu ATM. Doho kartu identitas ni pemilik dompeti. Jaladang adong halak nama mereng ibana di tiki. Artina bui sajodo isi ni dompeti dibuat ibana tanpa diboto halak. Dungi di pihak komuse dompeti disi manang dibolok korupani. Alai ati pe butuh ibana hepeng dan diulahun ibana mabuat naso ugasan. Alai di pasah ibana do dompeti tu sakpam asa dipaulak tu napunasa. Dung mulak dompeti tu napunasa didapot tom ma petugas kebersihan ni. Didok ma tu petugasi. Pak, terima kasih banyak ya sudah menemukan dompetku. Tak kusangka di zaman sekarang masih ada orang yang jujur seperti Bapak. Ninna. Mekel suping ma petugasi huhu didok ibana. Ya Pak, saya paling takut sama yang di atas. Maksudnya tu Tuhan. Makanya saya harus kembalikan dompetnya, Ninna. Songonima kejujuran di petugasi. Manang naholan konten doi dibain manang kisah nyata rang binoto. Alai soal kejujuran ido na teida disi. Songonima gobaran ni anak hati uroni. Diulahon ibana do habasaon. Hati goran dohot hasitongan. Merhite hidup jujur. Sopola alani na diawasi jolma. Alai ala merhabiaran tu Tuhan itu. Donga saha persiaon di tonga-tonga ni partikian na tadalani sinwaingon. Jok-jok dope masa hagulapon alanya keulaun na sositong. Kita melihat masih banyak kebohongan, ketidakjujuran, kebencian, dan kepentingan diri sendiri. Di media sosial, orang mudah menghina, menghujat. Di dunia kerja, orang kadang tergoda untuk melakukan kecurangan. Dalam keluarga pun, masih sering muncul kata-kata, bahkan perbuatan yang melukai dan menindas. Tindakan niamata petugas kebersihan naking, dohot akka rumang ni habasaon, hati goran, dohot hasitongan na taulahon, gabe songon hati urod doi, laho pasisihon akka hagulapon ningului. Memang terang tidak selalu muncul dalam hal-hal yang besar. Terkadang justru terlihat dalam hal-hal yang sederhana setiap hari. Artinya, halak namar parange songon anak hati uron, saya berusaha doi mabain akan adenggat tudunganna. Manang tu sekitarna. Dangulu bi sawor tuaka ulaun hahulumon. Jalanak pedong kesempatan di ibana, naksuadong halak nama mereng ibana, say pasidingon na do akka ulaun hahulumoni. Sebaliknya, akalomo ni rohani Tuhan ido ditakasi dinguluna. Songonima parangin yakka anak hati uroni. Ati pe memang dak say mura mengulahoni. Ay buido alani namar parangi hati uroni, gabi dihasuguhun manang dipasidikal ibana. Di sadahuria marjamita masalah pedita taringot tu kejujuran di perkerijuan. Didok peditaima di jamitana. Mulu halak
Kristen dang bui majalo suap, dang bui memanipulasi laporan, manang mangototoi halak, nak petorop halakan na mengulahu si songoni. Alai anggo dihita halak Kristen tokkadoi ninna. Duk sidung per minggu ni adong ma piga-piga ruas na karejo di bidang tertentu na merasa tersinggung ala ni jamitai. Didok na sida ma pakarasudu jamitan di penditaon. Hape moloriko dana ni panitia sai tu iba dorok ninna. Di minggu-minggu berikutnya gabe adong ma piga-piga ruasi dang robe merminggu ala merasa tersinggung. Di voto penditai dui alai didok penditai matu perhaladu. Tumagod do begion nirwasi hata hasitongan alai peluahon. Daripada hola jamita na tabu-tabu begion alai dang bertobat. Duk kira-kira 2 tahun, Roma muse sada ruas na sangat tersinggungi mendapat to penditai. Didok ibana ma. Maaf amang pendita nami tiki tersinggukia do huhilala ala ni jamita monai. Alai justru ala ni jamitania mangido gabi bertobat tau. Jala gabe dame huhilala di rumah tanggaku. Moliate ma di jamita monai amang ninna. Songonima parangi hati uroni. Kadang uludo gabi dihasuguhun manang dipasidik kalak. Alai tanpa hati uron lalak ma di bagasan hagulapon. Dungi marujung mamuse tuhamagoan. Alanima dijohod do tusudi halak Kristen. Asa marparangi ma songon akka anak hati uron. Gabi siulahon akka habasaon. Hati goran dohot hasitongan mangulutta. Asalam tutorokna nataruli dihaluaon nasian tuhatay. Donga saha porsyaon na mangihut didok si Paulus do di ayat saplopati. Tersunggul mahona terpudum. Jalahehe ma sian akka namate. Gabe sodangan ni Kristus maho. Sada jauh-jauh dui di ngulutta. Ai kadang nakpe marugamu Kristen sasahalak. Alai sayadong dope na terpudum partodionna. Rodoniani bana merminggu. Alai ala namad dongani inatana do. Manang namad dongani natorasna do. Dada ala natarojar siar rohana. Artina anggo partodionna ngali-ngalido na merminggui. Nadiba terdaftar donia rosni huria. Alai bui hitunga jari do harorona merminggu dohok tu pertanyaan. Alai lau sadong gotong nadiba ringgas donian ideo ni bana merminggu dohok musedo anggota ni pungakur manang fungsionaris ni huria. Alai paru laonna di duru ni huria. Juk-juk dope saimian di bagasan hagulapon. Di bahenima di do apostol Paulus tersunggul mahona terpudum. Jalahehe ma sian akka namate. Namate nanidokna ima akka rumang ni ulaun hagulaponi. Asahehe ma sian akkai. Unang bemulak tuak kabakku hagulaponi. Loas ma hati uron na sian Kristusi manodangi ngului. Dijo Tuhanido hita asa marparangi ma songon akka anak hati uron. Di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni perkerejuat tabe, di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni masyarakat. Ikut tadido halak Kristeni. Ati pe targoar minoritas, lumobi di tonga-tonga di bangsot tawon. Alai ikon berbeda do hita. Nang pe otik secara jumlah, alai ikon berdampak do hak Kristenut tai mabuan hati uron di tonga-tonga ni hagulapun ningulu. Ketika kita hidup sebagai anak-anak terang, orang lain akan melihat sesuatu yang berbeda dalam diri kita. Dan seringkali melalui perbedaan yang berbuahkan kebaikan, keadilan dan kebenaran, maka orang lain mulai melihat terang Kristus dan selanjutnya membawanya pada pertobatan. Di baheni dipaingot trupukoddo hita nahulupiaddo hita na julu alai tiurdo anggun wayang di bagasat Tuhani. Alani marparangi mahita songon akka anak hati uron. Anggia mamarhite parangi hati uroni
lam tutorokna namernida hatiuron ni Kristusi jala lam tutorokna na persia di Tuhan Yesus. Amin.